and yes so guess what guys guess what people is tiana jojo birthday plus one sorry it came late darling. sorry the witches came late okay all right i'm here to wish you all the best in this life ego or more egberame or whatever na emina eya yangbonyan i wish toju o yaba egbe fo eri happy birthday okay happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday. Happy moneydallytianajojo pipo if you don know this lady she's a big youtube the very beautiful lady that is behind tianajojo tv and harmony dally tv go and check her out celebrate with her because e's no easy e's her day and a new age has just be added to her age wow plus one congratulation my love congratulation to you! Happy Birthday! Happy Birthday! Happy Birthday once again, darlie! I wish you all the best all the very, very very best! Sickness will not know you disappointment will be far from you you wish yourself in this life you will get dem from dis your new age all your secret prayers i hope say di one wen i go take beta kon get plenti moni dey inside o all di wishes all di wishes you have in your mind will come true all your secret prayer will be answered from dis your new age i wish you all di best darli happy birthday. Happy birthday. Many more years to you. Love you. One love. Keep us together. Sis. Yes, to come, darling. We will still celebrate you and celebrate you and celebrate you again. Mommy, sweetheart, Tiana, Jojo. One love. Keep us together. Happy birthday.